Con vuestra licencia, señor sacramentado. Oh mi amado y buen Jesús, postrado en tu santísima presencia, te ruego con el mayor fervor imprimas en mi corazón vivos sentimientos de fe, esperanza y caridad. Verdadero dolor de mis pecados y propósito firmísimo de enmendarme, mientras que yo, con todo el amor y con toda la compasión de mi alma, voy considerando tus 5 llagas, teniendo presente aquello que dijo de ti, oh buen Jesús, el santo profeta David. Han taladrado mis manos y mis pies, y se pueden contar todos mis huesos. Jesús, realmente presente con nosotros en esta custodia. Gracias por el nuevo obispo, Monseñor José Cobo, por el que rezaremos especialmente en estas jornadas antes de su toma de posesión. Pedimos que todos los dones del Espíritu y la fuerza que tú das siempre a los pastores le llenen el corazón, el alma y todo su ser, y que nos conduzca hacia la patria definitiva, que nos lleve a ti, a Jesucristo.
Danos la luz, Señor, para descubrirte en todos los necesitados, en las circunstancias que estamos viviendo, en este tiempo convulso. Que tu rostro resplandezca. Eterno Padre, Dios de infinito amor, bondad y misericordia, por el Inmaculado Corazón de María y en unión con San José y de todos los ángeles y santos y en nombre de todos los hombres y de las almas del purgatorio, te ofrezco el rostro llagado, ensangrentado e inundado de lágrimas de tu amado Hijo. Te ofrezco este santísimo y adorable rostro de nuestro Señor Jesucristo para expiar los pecados de todo el mundo, las blasfemias, sacrilegios e irreverencias, para la iluminación de tus sacerdotes y religiosos y laicos, y por la conversión de todos los pecadores, en especial de los más obstinados, como también para las almas del purgatorio. En tu rostro desfigurado por el dolor, reconozco la inmensidad de tu amor hacia mí. Imprime en mi corazón la imagen de tu divinidad y dame un amor ardiente para que un día pueda ver tu faz glorificada. Amén. A la Santísima Virgen nos encomendamos para descubrir el rostro de Cristo en cada persona, en cada situación, en nuestro corazón, porque ahí se refleja. Y a San José le pedimos firmeza, fortaleza, para superar todas las dificultades que se avecinan.
Les diste el pan del cielo. Oremos, oh Dios, que en este sacramento admirable nos dejaste el memorial de tu pasión. Te pedimos que nos concedas venerar de tal modo los sagrados misterios de tu cuerpo y de tu sangre, que experimentemos constantemente en nosotros el fruto de tu redención. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Os doy la bendición. Bendito sea Dios, bendito sea su santo nombre, bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre, bendito sea el nombre de Jesús, bendito sea su sacratísimo corazón. Bendita sea su preciosísima sangre. Bendito sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito sea el Espíritu Santo, Paráclito. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea su Santa e Inmaculada Concepción. Bendita sea su gloriosa Asunción. Bendito sea el nombre de María, Virgen y Madre. Reina del cielo, alégrate. Aleluya, porque el Señor a quien mereciste llevar en tu seno. Aleluya, ha resucitado según su palabra. Aleluya. Ruega al Señor por nosotros. Aleluya. Goza y alégrate, Virgen María. Aleluya, porque verdaderamente ha resucitado el Señor. Aleluya. Oh Dios, que por la resurrección de tu Hijo, nuestro Señor Jesucristo, has llenado el mundo de alegría. Concédenos, por intercesión de su Madre, la Virgen María, llegar a alcanzar los gozos eternos. Por el mismo Jesucristo nuestro Señor. Amén.